IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti libreng tuli. Dahil tin batad ni Sangguniang Panlalawigan member Dr. Medel Gawat, kabayatan iti panangisayang kadda iti libreng tuli iti barangay hall iti barangay Kangrunaan iti syudad ti Bata. Kunana, gapo iti adong agkidkid daw ket iso nga isa siyang kadda iti operation tuli kada samet iti kada tawen. Hinayon na aday to'y operation tuli ket may sa awagas iti panangisamudaag iti pinagdaldalos iti bagi dagiti ubing alalaki. Tuloy-tuloy latamit ito nga programa tayo kaamok adog kiddaw amoy dito iti ipaspa ibagbaga kadin kita naganak dito pagi simudaag nga dito pinaglinlinis si bagi nangingag ko tatay nga dapat tapno nalinis iti ubing nga lalaki matulidan tapos inainayon kumatan di pinagpati kuko ken syempre dati amom data anglit iso nga no makwamidan magbagamida tapno nabanglo awan ti makantsawan apo due to public demand masapol nga ramidan tayo operation tituli ti summer datayo dito barangay Kangrunaan nga dadawluan ni Apo Kapitan Carlo Apo thank you very much si programa yo dato nga programa mi isa-isayang kat kumatlata every summer every year nga kwa so nga gasot-gasot ti mararamidan tayo hanga pinangi ko pero serbisyo apo nga idalan mi tapo babaen dati opisina tayo ken syempre ti provincial government of Ilocos Norte kasama ti hospital mi di Gawat Hospital digite mapang kami ti barbarangay na sabasabali nga munisipyo papapanambe serserbian be ta danon tayo ti serbisyo tayo nga libre para ti kitay kailyan tayo ito'y ili nga Ilocos Norte. Mainaay giti daytoy inbatad na amay sa kadagiti na pakugit ket agtawen ito patapulo ket lima ket kunana nga uray sinno manuman iti tawen na nataingan man wenno ubing ket mabalin basta willing nga pakugit. Di ko na kada request kanya nga di page me nga 30 tawen na nga umaad na 45 years old na natulibin nga syempre kahit namud siguro nga mas nadaldalos ti kabagbagyan na iso nga aramidan tayo apo ti kababailan na maserbian tayo amin uray kasano ti kalakayan kaubingan basta mayat laki di tinaganak ken di kita ubing aramidan tayo latay na. Kabayatan na kuna iti may nga ubing ana pa nakipagpaset iti nasong nga aktibidad ket kayat na tagpakugit kapuanan ta kayat na iti lumukmek ket may sawagas daytoy apan nagpakugit na tapno lumukmek isuna kastamet ako na pa iti may nga ubing ang nagpakugit isuna tapno masanda nga ibuli iti pagadalan da. Apay kayat mo ti pakugitan ka daytoy nga tawen mo? Tano lumungog nga sir. Ay tapno lumukmag kamano to'y tawon mo? 8. So dati wala tawon mo kaya mo lumukmag. May isang nga sungbat na dati pa nagpakugit mo. Tapno, ando ko yoyawin sir. Tapno handa ko yung uyawan di eskwela yo. Apay uyawan da ka di eskwela yo tahang ka nakugit? Sir. Isa tiraso na apay nga nagpakugit ka. Inalukoy met iti doktor digiti amin ang mga yak nga pakugit ita a summer akitain da iti Facebook page da Dr. Medel Gawat Facebook page no anya digiti aldaw ken no ayan na iti pakaangayan na digito yung operasyon da a libreng tuli. Para iti IFM News Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.